Kan 60. Iya. Reken ni kadena. Iyo, pasusi miko. Tenang mo kami. Iyo, tenang. Cek, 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 cek. Jaringan lagi yang tidak bersahabat ini, guys. Sekarang putus. Oke, kita lanjut kegiatan massanduk di Bamba Buntu Nagari. Masih dalam rangkaian kegiatan upacara Rambu Solo' almarhum Bapak Rante atau Kakek Oscar. Saat ini sedang berlangsung di Tongkonan Ponopi. Kita massanduk hari ini dengan menggunakan kurin tana. Ya. Jadi ini belanga yang terbuat dari tanah, guys. Ini unik sekali, pemirsa. Kurang berapa, Tante? Oh. Belanga-belanga, guys. Belanga-belanga terbuat dari tanah ini. Dengan semua kelengkapannya. Jadi ini diisi dengan kue. Diisi dengan kue, dengan nasi. Kue, nasi, apa sih dipatama, Belanga Toraja ini. Iya, belanga Toraja atau kurin tana. Kita ke, ada dua kelompok yang akan massanduk hari ini. Ini kelompok Kalumpang ini. Yang tadi kelompok Tagari. Ini saat ini dipersiapkan untuk kelompok Kalumpang. Ya, ini. Kurin tana le, Om. Weh, kurin tana. Mantap. Weh, ini gara itu. Dari Rappang. Oh, dari Rappang. Ada isinya, ada. Oh, apa-apa isinya itu, Kanda? Ada roti, iya, roti, sama nasi. Nasi. Oh, iya, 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 iya. Selain itu, adakah lagi yang ditambahkan nanti masuk? Ada. Ada uang. Oh, uang. Ada juga uang nanti? Ada. Weh. Mantap. Duku. Oke, ada daging. Oke. Mantap. Ada bir. Ada juga bir. Sudah rapi, guys. Rapi, guys. Iya, kasih rapi-rapi supaya bagus dilihat sama pemirsa. Oke, baik. Oh, ini lagi bingkisan ini. Oh, ini anu ini, kantong sarung ini, guys. Iya. Oke. Merah, merah. Merah marun. Merah sekali. Sanduk dengan menggunakan kurin tana, la rakki', sarung. Apa siapa te sini? Bir, kue. Na langsung mo na bagi te dako. Dibagi lako saruan. Dako pia tu tawata namanya dianu jong. Iya, yang kipa di sini. Marualung te kurin tana, guys. Ini namanya kurin tanah, guys. Dipakai masak apa itu? Ini dipakai masak kopi. Oh, masak kopi. Iya, masak nasi juga. Nasi juga bagus. Iya, bikin jamu. Iya kah, Mas? Nah, bisa bikin jamu kah pakai kurin ini, Mas? Bisa. Bikin jamu kunir. Oh, jamu. Oh, iya, iya, iya. Kunyit, jamu kunyit. Tempat tutunya. Supaya didokumentasikan. Ini separuh anunya. Halo. Yohanes Pademme Saruan Tongotang, sudah kayaknya sudah di dalam ini, karena ini kalau yang kelompok Kalumpang. Jadi, Saruan Tongotondok itu masuk di kelompok Kalumpang. Nurlin RT Tayo. Mantap sekali kurinnya, iya. Ini unik ini, guys. Nah. Jadi ini kurin, kurin to dolo. Kurin to dolo. Kurin zaman-zaman dulu. Ya, kasih berdiri bagus. Mana lagi yang belum dilakai? Sudah semua mi kayak dilakai. Oh, yang belum. Kamu sudah, sudah. Berarti dua laka. Itu satu. Tutup lagi. Itu yang tae laka, no? Nggak bisa. Ada teh. Itu, tuh, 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 tuh. Oh, ada juga bir dikasih masuk sarung. Apa siapa tuh? Ah, pokoknya banyak. Wah. Oke, kegiatan bersama. Bir Rasa Bintang. Nah, ke Bir Bintang na lata Bir Rasa Bintang. Wih, keren kurinnya, guys. Wah. Mantap memang. Kurinnya sudah siap dibagi-bagi ini. Kurin tana sanganna to, Bosku. Iya, kurin tana. Kurin terbuat dari tanah. Kurin langa terbuat dari tanah. Eh? Ada ya, ada ya, itu. Apa itu? Sudah itu, apa ya? Masih persiapan ini untuk pesan. Iya, persiapan. Iya. Kita pakai kurin tana ini, Leo. Oh iya, kita pakai kembali ke seperti yang dulu-dulu kan. Iya, yang dulu-dulu. Sekarang kan hanya pakai mangkok apa. Iya. Ini kita kembali angkat lagi yang kurin litak. Kurin litak. Iya, yang terbuat dari tanah. Jadi kurin tanah. Kurin tanah. Iya, belanga yang terbuat dari tanah. Belanga tanah. Iya, belanga tanah. Tanah belanga. Bukan kurin tanah. Iya, iya, iya. Belanga tanah. Betul kan dah? Biasa. Eh? Kampaiki sandukta lan mai na takukua maselesai te urusan to baine. Oke. Yang urusan to baine. Biarlah dia atur sedemikian rupa supaya nanti berjalan dengan lancar. Betul, betul, betul. Oke, baik. Betul. Ya, kita menunggu persandukan ini, guys. Apa ya, Om? Sama. Sama nih itu. Nah, sengome kenalan ibu. Sengome itu. Iya. Oke. Tapi jangan ngomong-ngomong. Iya. Omong-omong, naku Prabowo sudah makan belum? Oh, sudah, Om. Oke. Sudah, sudah. Mana kenyang? Sudah, sudah makan, Om. Kenyang. Su. Su makan. Su, su, su. Oke, baik. Kata-kata dulu, guys. Kenapa? Saya menang, Om. Eh, jangan curang, Om. Ah, curang. Weh. Iya, nggak boleh curang, ah. Ini kamu tidak flip. Tidak ada kata-kata. Iya, tidak ada kata-kata. Dingin. Bamba. Kurin tanah, iya. Keuku Ririn. Ya. Iya. Ini nanti dikasih masuk juga uang. Ini. Berapa? Ya bingung kok. Kasih 500. 500 nih. Aneh, teh. Weh, uang merah. Weh, la, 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 la. Uang merah dikasih masuk, guys. Tukar sama yang ini. Ini yang sisanya sama aja ini. Ini kan 500 teh. Iya, terus yang itu 500, yang ambil 20-an. Tadi sama te male ko male jo mi te. Male om kila ko te guys, oh. Karena ini ada dua kelompok yang akan melaksanakan kegiatan massanduk. Jadi ya kita ke sana kemari saja. Seperti itu. Kita ke sebelah barat lagi. Jadi ini sarung juga dikasih masuk. Oh, sudah ada tasnya. Ada juga tasnya. Hah? Iya. Oke, ini event ini, guys. Malam dia itu makan. Oh. Bagi-bagi duit, guys. Ada ke 100? Ada. Ada ini dong. Ada di Bunda ini. Ada 100. Ini banyak. Ada 50, ada 100. 10.000. Atau remang kamu ya ada mai. 21 ini toh, berarti kan dia lepas. Siapa lagi ini? Halo, Ma. Halo. Lihat orang ma, iya, apa, masanduk. Kita lihat orang masanduk. Iya. Kita akan dapat nanti satu belanga. Sama dapat sisanya. Satu belanga satu orang. Satu belanga satu orang. Nah. Iya, ada sisa nanti. Eh? Tama tolena to. Pokoknya patoro senga' itu tana tolena lan. Anu, anu, rokok. Apa sana? Ada bir, ada. Ada bir, ada. Ada birnya juga. Catatan. Ini ada birnya. Oh. Iya. Nah, ini tu bir, bos. Bir, bir Bintang. Ini ada di botol sake, bir. Bir Bintang boleh disponsori bir Bintang. Ting-ting. Yang melo ini cuma ting-ting nah. Matus-tus juga. Matus-tus. Matus-tus juga di muka itu lah. Ada kaleng, ada botol. Ada kurintang. Ada kaleng, ada botol, jadi setan. Ada kurintang. Sama, langsung ini, sama itu. Kamu mana memasak? Ada kaleng, ada botol. Iya. Guys. Ada kaleng, ada mangkok. Ada kaleng, ada botol, ada mangkok, ada rokok. Ada sarung. Iya. Ada kaleng, ada botol. Salah toh. Ada botol. Situ kaleng. Ada mangkok. Terbalik. Ada rokok. Ada mangkok, ada rokok. Iya, oh. Ini sarungnya, guys. Ini sarungnya. Ini duitnya. Ada anu, ini duitnya. Oh, ini itu. Ada apa di sana, teh? Doi. Doi, doi. Doi. Den doi nah. Alfon, dami benni to mane tu bir, ibu-ibu apa, apa jatah, iyo, jatahna nasang ibu-ibu nante. Kita pindah lagi di yang satunya, pemirsa. Weh, dipatamai sing tu sambu. Sarung berhadiah uang. Ada uangnya, ada kuenya, ada sarungnya. Sarung berhadiah. Aku tuh sama 25 juta. Yang bisa karton. Memang tahu sebenarnya 24 satu dos. Ini kurang lebih 900 ya, sarung berhadiah seng. Pas itu, pas bali 500 itu ke 220. Apa Tambah sambuna lako, tambah sambuna lako. Iyo, tambah kami sambuna. Anggo mana mangko, sambu bang orang ni kurang na. Berarti sambu dadua. Iyo, tambah sambu bang pas pertama situ. Ah, itu. Karena 25 lako, sambu orang. Di belakang-belakang yang ngambil. Ini berapa soal dekat tahun pas ini pirang to. Tanda aku ti bosku. Mama pirang-pirang mereka itu. Mudah-mudahan den sia. Apa tuh, Toraja apa? MM Toraja News. Toraja News. MM. Mana ko kayak di pintar lu kan, pendeta yang tahu aku. Makan palabu sana. Di kampa-kampa ba malam mete bala di sida ko. Ya mira. Dek, rakan, kurang rakan. Kurang rakan. Inde pala ko cukup. Inde, oi, oi. Inde, oh, tatawan to. To. Si 20. Sini, Ti. Iya. Jadi kita to sarung Tagari. La tapabulung to massanduk saba' mangkasiamo te disusun tu la disibawanna te dukun lan. Iya te kita to mangura, male ko mai ta angkaran kita sanduk to matuatta. Ini putra ya, ini putra ya. Sanduknya. Sanduknya. Sanduknya penonton. Oh, penonton. Sampai ke sanduk nih, kayak. Iya, tapi aku kita sudah nasab tama peragi. Kuparampo lako kita sarung Tagari kumua ianna disabu tu tawana sandukna to matuanta. La mipokada kumua pamalenja itu mai, supaya narampa melo. Mipokada ke rampo mi kumua rampo siamo. Saba' biasa ke anu, mangka dipokada mi koni taepa. Jadi ianna rampo mo, pokada kumua rampo mo. Jadi tama perangi sola nasang. Sanduk na pandita Buntu Tagari. Sanduk na pandita Jamaat Tagari. Sandukna ketua wilayah 1. Masuk baik, masuk baik. Iya, rampo komi inan Karaeng 1 te. Sandukna ketua wilayah 1. Lu. Sanduknya. Ya, oke. Sandukna Majelis Jemaat Dengen, Tagari. Sandukna Lurah. Lalu lako begitu paling itu. Ini hukum tujuh, angka lako kita begitu. Kasih bawa kurinna tu nasi. Kisah ko itu kurin sampai itu guna. Dan sini anu-anu, kemudian ke telepon. Ya. Sandukna Bapak Citra. Sandukna Nai Paleng. Sandukna Bapak Marcel. Rampo mereka. Sandukna Bapak Oscar. Ya, tiba-tiba. Oke. Sandukna Mama Rangga. Mama Rangga ini aja. Sandukna Nael. Sandukna Nai Teku. Media. Sandukna Papa Melki. Nelson. Sandukna Ne' Ginawa. Sandukna Ne' Ani. Ne' Ani. Taruh sini dulu punya Ne' Ani. Sandukna Po Pirel Atma. Ya, lalu lako kita makaka, ta siamo nasali tu parengge betul ya? Rampo siamo? Sandukna Po Ripo. Sandukna Ne' Abi. Sandukna Ne' Bamba. Gua harus ikut nalai, jangan mani menang. Nggak boleh orang lain, nggak boleh. Itu main kalau dong. Sandukna Ne' Binaya. Sandukna Papa Atiku. Pura, lalu lakoki Kadampi. Jadi kami tu mangka di Sandukna Ne' Beri. Sandukna Ne' Donna. Sandukna Ne' Nova. Sandukna Ne' Rie sola. Sandukna Haja Mama Uma. Iya, mekatabe' kan lako mintu' kipotomatuanna, inde Tagari, sambalinna mai Kalumpang. Sandukna Papa Palen. Saruan Todolu. Sandukna Ne' Metu sola anakna. Sandukna Ne' Duan. Sandukna Ne' Ina sola anakna. Sandukna Papa Beli. Sandukna Papa Aldi. Sandukna Ne' Ade sola anakna. Sandukna Ne' Sena. Sandukna Papa Raben. Sandukna Pung Ipin. Sandukna Ne' Mike. Sandukna Pung Leon. Sandukna Papa Amos. Papa Amos Ne' Oscar. Papa Amos Ne' Oscar to. Sandukna Papa Rimba. Sandukna Pung Riel. Sandukna Papa Kembar Ne' Oscar. Sandukna Mama Yusuf. Sambuna Pung Ikar. Sandukna Pung Raya. Sandukna Ne' Joyce. Sandukna Pung Raya. Sandukna Pung Noris. Sandukna To Dame Sara Laluran. Sandukna To Dame Butulo. Sandukna Papa Anita. Sandukna Pung Risna. Sandukna Papa Ria. Sandukna Etesa. Sandukna Ne' Loan. Sandukna Ne' Erlan. Sandukna Ne' Angel. Papa Irma. Pung Ampun. Tabe', lanjut to. Sandukna Pung Sakti. Sandukna Papa Leon. Sandukna Mama Ersal. Sandukna Ne' Kinawa. Papa Iban. Sandukna Itar. Sandukna Papa Rian. Sandukna Pung Rian. Sandukna Papa Kinawa. Sandukna Ne' Murni. Sandukna Papa Rei. Sandukna Ne' Yape. Papa Rei Niani. Niani. Benni. Sandukna Pung Nita. Sandukna Papa Hen. Sandukna Papa Wati. Sandukna Pung Anas. Sandukna Pung Marcel. Sandukna Ne' Angga. Sandukna Dokter Sinta. Sandukna Mama Elti. Sandukna Ne' Rano. Ini kalian. Sandukna Papa Adi. Sandukna Ne' Lydia. Sandukna Tian. Sandukna Papa Hanel. Sandukna Citra. Sandukna anakna Pung Ikar Tani Sabuna. Sandukna Papa Bamba. Sandukna Papa Rupus. Sandukna Rafael. Sandukna Papa Binaya. Sandukna Papa Aceh. Sandukna Epi. Sandukna Ne' Dela. Sandukna Pung Erwin. Sandukna Joni. Sandukna Pung Dewan. Sandukna Ne' Talling. Sandukna Marcel. Sandukna Pung Desi. Sandukna Papa Ajuan. Sandukna Papa Eci. Sandukna Kepala Lingkungan Bapak Mutu. Sandukna Ami. Sandukna Kepala Lingkungan Kadundung. Sandukna Kepala Lingkungan Kadundung, Pudio. Sandukna Pung Harol. Sanduk Kepala Lingkungan Dengen. Maka to, sandukna Yusuf. Lalu kita kepala. Sandukna Tino. Tino ni ada. Ada juga sama. Tino. Sandukna Papa Ati. Nona, nona. Sandukna Papa Regina. Sandukna Nyo Gandhi. Oke. Kawan Devi. Sandukna Papa Sena. Sandukna Sinta. Sandukna Parti. Sandukna Mama Angel. Tawana ni Elis. Sandukna Papa Epi. Sandukna Papa Desi. Sanduknya atau? Sanduknya atau? Sanduknya. Sandukna Papa Randy. Iya, tabe'. Sandukna Pong Han itu ini. Iya. Tawana ni Indi. Sandukna Papa Aliana. Sandukna Papa Nawa. Oh, iya, kita. Sandukna Papa Amada. Ini kalian. Sandukna Riko. Sandukna Papa Ike. Papa Ike. Sandukna Dea. Sandukna Nereng. Sandukna Jua Paling. Sandukna Papa Miro. Ya, pas itu orang kami apa ini? Sandukna Papa Eti. Sandukna Odi. Sandukna Papa Teo. Sandukna Ati. Oi, Papa Teo, Papa Teo. Itu kegiatan. Sandukna Nelita. Sandukna Papa Jordan. Papa Jordan. Sandukna Nesana. Sandukna Papa El. Sandukna Papa Frankie. Sandukna Papa Ikon. Sandukna Papa Alpan. Sandukna Papa Ngelin. Sandukna Papa Felisa. Sandukna Ne Alpon. Sandukna Parti. Sandukna Papa Laura. Sandukna Papa Kristi. Sandukna Papa Nelson. Sandukna Papa Happy, ala kita tahu. Nomor lena, bosku. Sandukna Papa Renata. Siapa pantong kilo lagi dulu, bosku. Lana salah. Sandukna Papa Felix. Sandukna Ne Agen. Sandukna Mama Fatma. Sandukna Papa Wasti. Sandukna Pong Kai. Radi. Sandukna Robi. Sandukna Papa Satrio. Sandukna Papa Rey. Palen. Sandukna Pati. Oke, me, belum ikut. Bisa aku mengatakan mana? Lu lako ne L. Sandukna Amsal. Sandukna Papa Erlan. Sandukna Papa Helmi. Mamarangga to. Ulang Mamarangga. Helmi. Sandukna Papa Abi. Sandukna Papa Olin. Sandukna Rianto. Sanduk Saron. Sandukna Edi. Sandukna Gabriel. Oh, tiku. Sandukna Nancy. Sandukna Langan-Langanne. Sandukna Paris. Kota Raya. Oke, bosku. Nah, di Shamton nale to, bos. Sandukna Kaira. Yo, rampung itu tu kita dulu sanduk. Baik, yang pertama kami, Bapak pada mabutu sama ibu lako keluarga ini, semangat, apa sambutan diberikan kesempatan. Sandukna Papa Indi. Sandukna Papa Jona. Sandukna Papa Erik. Sandukna Papa Bodipa. Sandukna Adel. Sandukna Rafael. Deh, Rafael, kasih gua nanti. Sandukna Netakan. Iya. Kasih sabar, sabar. Sandukna Papa Alpon. Sandukna Papa Evan. Sandukna Eka. Sandukna Napi. Sandukna Sama. Sandukna Angel. Angel. Sanduk. Angel, Angel, Angel. Apa dolo dio metong kukua den mani dolona tu paundi-undi na padolo. Tontong bangki' la sipakainga', apa kada memang ke den tu kekeliruanki. Iya. Sandukna Pandita Kalumpang. Sandukna Papa Belpa. Tabe' langkaranpi. Sandukna Pandita Jemaat Buntu Tagari. Sandukna Papa Kaira. Jemaat Tagari. Digeser. Iya, la tamaki' Parengge. Sandukna Neto. Sandukna Neto. Sandukna Nesari. Sandukna Neben. Sandukna Papa Susi. Sandukna Ne Oscar. Sandukna Joage. Sandukna Agus Putu. Sandukna Neisa. Sandukna Neisa. Jelas bitawa na, pernah ke kisah kena. Sandukna Nelka. Sandukna Ara. Sandukna Ne Diana. Sandukna Ne Riman. Sandukna Ne Peridaya. Sandukna Ara. Sandukna Ne Cita. Sandukna Papa Atto. Sandukna Papa Ngoni. Sandukna Nene Aran. Sandukna Nesi. Sandukna Anet. Gua parle mulai nang perlu lakal joka mo tu. Sandukna Pemiren. Sandukna Nerista. Sandukna Pangamo. Sandukna Ibu Guru Tallo. Sandukna Ne Hepin. Sandukna Papa Depi. Sandukna keluarga Ne Kapalimping. Sandukna Posanda. Sandukna Ne Alin. Sandukna Ne Aura. Sandukna Nesrin. Sandukna Ne Paren. Sandukna Ne Nagita. Sandukna Ne Selin. Sandukna Ne Ogin. Ne Ogin. Sandukna Pangarian. Sandukna Pong Nasri. Sandukna Pong Gideon. Weh, Mak Gideon. Bisa raka kambe-kambe to dadi mami tu pina Pong Baluku ke mi penuluman ni. Mak Gideon, Mak Gideon. Sandukna Pong Rista. Sandukna Pong Niken. Sandukna Papa Ben. Sandukna Negeral. Sandukna Papa Grace. Sandukna Papa Happy. Sandukna Papa Rensa. Sandukna Pong Onel. Sandukna Toma Pauran. Wah. Sandukna Papa Wawan. Sandukna Papa Deden. Yang mana kayak itu Mama Esi, Tiara? Tahu kita tete Inci. Inci, Inci, Inci. Sandukna Papa Joyce. Benar, Tiara. Tiara Petari, Jesse Petari. Sandukna Oh, kayaknya Papa Jenita. Saudara ini. Kalau Tiara saya kenal, kalau ini Jesse Petari saya tidak kenal. Sandukna Papa Nia. Nesrin. Pokoknya. Sandukna Pong Kesia Kanda. Itu yang kanduri ini jo. Oh, yang ini di sana kah? Yang itu kah? Ini. Tiara kate, Tiara Petari. Sandukna Pong Dendra. Sandukna Pong Ayon. Jesse Petari, ada kanduri. Biar ke mamam tuh, Tiara. Sandukna Papa Oscar. Sandukna Papa Jona. Sandukna Papa Jordan. Sandukna Papa Erik. Sandukna Papa Kembar. Kita wai sama aku bagus semua, gimana? Oke, baik. Halo, Papa Kembar. Sandukna Papa Godi. Oh. Sandukna Papa Teo. Jesse Petari yang maki terus. Oke, baik. Sandukna Adel. Boleh mami tu. Sandukna Rafael. Sandukna Tinu. Sandukna Pong Angel. Sandukna Pong Dirga. Tuanis pademme daging sangira, tapi nilai adatnya sangat tinggi. Bos. Sabar, sabar. Sandukna Tison. Sandukna Gino. Sandukna Tanta Geru. Sandukna Pong Gebi. Sandukna Mama Esi. Sandukna Yunus. Sandukna Mama Selin. Papa Selin. Yo, na dui mira. Sandukna Mama Excel. Siapa pi? Masih kecil. Sandukna Passoting. Sanduknya Passoting itu. Sound system. Sandukna Pak Dekorasi. Sound system. Sound. Nah, ada lagi tawanya kita, guys. Apa gimana kan? Sandukna Oscar. Sandukna Kembar sola Nata. Sandukna Teo. Sandukna Yordan sola Bodi. Oh, itu lan, no. Oh, itu lan, itu lan. Itu lan. Itu lan, jauh. Iya, iya, iya. Ah, mau tahu tentang kilam. Terminal tahu mi jo. Tahu mi jo. Tahu mi jo. Oh, nala owner, owner yang nala iya. Ini tu mamam cara ya. Mana dekat mamam? Kuno, kuno. Mamamos. Minna mulambawan ni. Bemban poni kena pas bang tahu nanya kan. Iya, bemban ni. Pira kena seng le? Apa ni? Aman ni. Akhirnya dapat. Oke, baik. Akhirnya selesai. Sedangkan di Palolo di Palembang ini kekurangan siap menerima masukan. Oh, nomor 9 kembali itu, Tante. Dalam pemirsa. Sama birnya. Oh, ini mi Jesse Petari, ini mi yang cari tadi kah? Iya. Iya, sama Tiara ini. Iya, penonton. Ke anna tasing na lante. Rampo ko den nalan ni tawana mamami, guys. Lanto sarung, Ibu. Lanto sarung. Bukari. Ang ano ba, ito mangiru, ito pang Oh iya, ada. Aku langsung naliseng na. Hindi. Oh, tino. Oke mi, baik pemirsa, sekian untuk live-nya hari ini. Besok baru kita lanjutkan kembali di kegiatan mantunu. Oke, baik.